Belanya wana wami singcha miani salo sotro pekor jola jarur basai minor khana je potokbora wo miya tipramo thabai BJP uron nanglai mani hingke jagao miya beri sikli rongno beri sikli khorong nyo je tipramo thani borok dapa sopa khairi sijigi bukha hni samani abo tabo phek hni sawi tongo ajagani aparani borok akamini lukorok belanya wana mi singcha thaga tabo potokbora wo belanya tongkhla laijak Haji hingke ajagani lukorok tamu kok kesarka tamu saka nor kisa khana naijadi hambai borong soron jotoro borong omhake banungnani omhai hingake ang kor thangtika sai phaina je pruchini candidate ko nomination jomarana thangka nomination jomari phakya approval norong ko news rogo nukhna moji deborma tamhuni sa tipra mothoro kirija ganya ko flek nobasene khulugu se pokoro dawine kirija ge khusuri thangu hai hini nai borong amake bongni group no sob samone borong hake sikiri ko sungno sikiri di hini nai borong hake bongno gusara sugui tung ngake tini tamungkha chini ayang borok bujago ngake borok khnaka borong patini borong no borong bulai pai hake borong tam khanya borong no nijino nije kaham hunjana bagini borong tam khakya o jaga busa cirai rong no tam khake istamal khake borong lalachi bong bobishot krija borong tam khakya BJP ni Netani ko Bahanojwksong ri sajung omti rogo si tirinya phunuk tirinya chacha bahana borong munisi tong chacha bahana bakya ke phunuka manchorman bepar garden nong lachiada asunu judi bong na chini tipra mothane borok thangni tas khaima gana ka tini ta buphabo je inai dugan khulug inai dugan ri tongo ani busana judi borok hake tas khai bui kalama gana ka bufa haija dugan khulug dugan ri tongma khamu mara ma khamu jibona mangala khamu ani busana kiri to kang thana police buri mang kam mang sani ke palsu buphang thisi thangkamu bir busana judi no ri siri tongma gana ka borok hake dugan ri nisin to khaine dugan ri osomini wono o jaga sino guli ko kalangma jaga no borok khai dugan ri tongsa borok sarasa mitha chengra batpar hake borok no phulni tonika borok meeting misin ka bunyo rang 2000 khe nogo ruine telangine balli tonika ombagi tabu rang ruine bongno surai rongno manchorman e bongni bobishot no nosto khaine borok no omake ri siri nai video khai phulungu ri kha lekha pora bong dam tong sake borok hake video tisari ri kha ekdom mitha chini borok pa jora bujage sitongo bujage hospital ase bake borok hospital tong thutei tini borok sukini bumung bapini bung tapasi bung na borok to bujage se hospital borok oja bhake thangka ase mitha sanake borok banu sana renglia borok hospital je kelaijak borok bake saimanai alangke bung nai dekha tang gram kaisa bongnon borok na nasigi maya tipra motha khayu nai borok bongni phatsa bung sairi ri kha aila borok hospital siku chini sara botongo chini ko thanani ko rani baza thanani osira botongo chini ko hospital kelai tongna soso sapaya ko tini bage suken chongni bung ko o sukini bagi ni siklai tongo bati ji siklai tongo borok om khanyo khara khanyo nok kasano borok bahake nok kasani bung suri yakali ya sairi ri kha borok asika manchorman omake khai tong kha borok khane omake khai tongo jingkha gojo khai tongo chini nijera hninai chini o party dunam tangthu hninai nijera party dunam tangthu hninai bini tongna bagai jing hake bo sawo borok miya phelek thangma bang huno phelek bo bini bo thepanai ani bo thepanai jingo ja kunu khoti khaya milamisi budlanya jar bukhawa tongmani budnai ha hini se jing jotono group no tini ko jotono jing hake bujugui tong ka borok tin tang bujugu maya borok bujugnala dure thak busarong se nije ri siri nai hake video khairi ba ketabo sara fake news obo ekdom fake news